CBS Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni April shata 9 ya, laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata Rata rum hpang 8 ya shani rai nga ai. Dai ni shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yung ngwi shawawm hkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 24, kaji 35 kaw na 48. Dai lam ni hpe shanhte jawm tsun nga ma yang, shi hkum nan shanhte a ka-ang e tsap nna, shanhte hpe tsun ai gaw, ngwipyaw simsa ai gaw nanhte hte rau nga nga u ga, ngu wu ai. Rai timung, shanhte mahtang kajawng ai hte hkrit gari mat ma ai rai nna, minla hpe mu ai shadu nga ma ai. Dai rai nna, shi shanhte hpe tsun ai gaw, nanhte hpa rai myit ung-ang nga myit ta? Hpa majaw nanhte myit kraw hta le le waw waw san shajang nga myit ta? Ngai nan rai nga nngai, nye a lata lagaw ni hpe yu yu mu, ngai hpe masawp hkra yu mi. Tsu minla ngu ai gaw, ngai hpe nanhte mu ai zawn, ashan hte n rut n ra rawng ai n rai, ngu wu ai. Shing nga shanhte hpe shi tsun nhtawm, shi a lagaw lata ni hpe e shanhte hpe madun dan wu ai. Shanhte gaw kabu timung, garai n kam mai ai zawn, naw mau nga ma yang, shi shanhte hpe san wu ai gaw, nanhte ndai yang e, sha hpa lama ma lu nga myit ni, ngu wu ai. Shaloi shanhte nga kakang daw mi, shi hpe jaw ma ai. Dai hpe shi la nna, shanhte a man e sha dan nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, sape ni hpe Yesu shi hkum madun dan ai lam na chye lu ga ai. Chyum laika daw langai hta, kasa Petru gaw lagaw n kaja nna hpyi sha ai wa hpe, ngai gaw nang hpe jaw na ja gumhpraw mung n lu nngai, rai timung, ngai nang hpe jaw lu ai gaw, Madu Yesu a mying ningsang hta rawt hkawm mu, ngu tsun ai hte, lam lu hkawm mat ai. Madu Yesu a mying ningsang gaw mauhpa hpung shingkang rawng nga ai, kabu gara shiga hta e hkrung rawt sai Madu Yesu hpe e mu ai kasa ni myit ru ai hte n kam ma ai, kasa ni n kam na zawn mau mahka ma ai, kabu pyaw ma ai. Madu Yesu gaw kasa ni hpe e, ngwipyaw nga mu ga ngu tsun ai zawn, dai ni anhte hte rau nga nga nna, simsa lam jaw ya nga ai re. Madu Yesu hte langai sha rai lu na matu, Madu Yesu gaw anhte hte arau sha nga nga ai. Hkrung rawt sai Madu Karai Kasang gaw matsan dum chye ai wa re ai hpe madun dan nga ai. Dai majaw, Madu Karai Kasang jaw ya ai simsa lam hpe anhte hkap la ai rai jang, simsa lam hpe jaw ya ai ni tai let, shi a kasa ni hpe dat ai zawn, anhte hpe mung dat dat na re. Shing rai, Madu Karai Kasang a matsun madun ai lam hte tsawra lam hpe e sakse hkam ai ni hku nna, anhte hpe dat dat na teng sha rai nga ga ai. Dai majaw, ndai lit magam hta shanglawm gunhpai lu hkra, ya ya jang shakut hkawm sa nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Dr. Joseph Kawlu Yung wa htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hpe hkam madat la nga ga law. Ndai lang na, ga san ga htai hta e, Laiza jau ginwang, Jeyang lawk 6 kaw shanung nga ai Bernadette Nhkum Doi San sa dat ai ga san hpe htai ya na, shi san ai gaw, anhte Katolik hpung de na shaman ntsin hpe kaga hpunau ni hpyi ai shaloi, mai jaw na kun, n mai jaw na kun, jaw dat yang mara lu wa baw kun da. Doi San e, nawku hpung kaba ni rai nga ai, Katolik nawku hpung, Orthodox nawku hpung, Anglican nawku hpung ni hta e shaman da sai hka, ya anhte lang ai shaman ntsin ngu ai hpe, shanhte a makam sham hte chyeju hkam la ai kumla, sacramental ngu ai, sacrament n rai, sacramental ngu ai kumla hku nna lang ma ai re. Anhte hpe shadum ya ai lam ni nga nga ai. Nambat langai gaw, baptisma ngu ai, anhte a kashin kamun chyeju kumla hpe shadum ya ai. Kashin kamun hkam ai shaloi, anhte Karai Kasang hpe jaw da sai ga sadi ni hpe bai dum shangun ai. Shaman ntsin hpe layung hte madi la nna, wudang masat galaw let, nawku jawng kata de anhte shang wa ai shaloi, chyoi pra san seng ai Karai Kasang a shangwang, shi a man de shang wa ga ai, ngu ai hpe shadum ya ai. Lahkawng ngu na hta, myit malai lu nna, myit masin wenyi hta jasan jaseng ya ai hpe hkam la ai, ngu ai kumla re. Dai majaw, machyoi mi shaman ntsin dai hku lahpri bun ai baw dai baw n mai ai i, myit kraw lawang kaw mung rawng ra ai. Masum ngu na hta, anhte a dum nta nga shara ni hpe Karai Kasang kaw ap tawn da nna, shi a makawp maga ai hpe hpyi nem ga ai. Makam masham masat dingsat rai nga ai, anhte lang ai rosary ni, bai wudang sumla ni, dazik ni, gali ai baw i, dazik ni, na hkan shakap ai baw, dai zawn re ni hpe anhte shaman ai, lapri bun ai shaloi, shanhte hpe jasan jaseng ai rai nga ai. Hpang jahtum mali ngu na hta, n hkru n kaja ai wenyi ni, nat ni hpe dang kau na, shaden kau na matu, akyu hpyi ai hta lang ai. Anhte nat Satan ngu ai ni, n hkru n kaja ai wenyi ni gaw, shaman ntsin hpe grai hkrit ai nga nna, nat gau ai jau ni, sakse hkam ai. Dai re majaw, ndai lam hpe hkap la ai, kamsham ai kadai rai timung, lang mai ai i, jaw dat ga, ya na zawn, chye madat hkra mung, sang lan dan ga, ngu nna htai ya dat ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Laiza jau ginwang, Jeyang hta shanu nga ai Assumpta Maru Lungban gaw, shawng nnan hpa Madu a chyeju bai shakawn ai, Sam mung, hpa dang Manmau hta nga lai wa nna, ya Miwa mung hta e shanu nga ai, aning labang, Jusi, ngwipyaw hkam kaja nga u ga, Madu a dai daw lamat hte madi shadaw ni n lu gun nung wa nna, hkungran lamat n lu la ai lam na chye lu ai. Dai majaw, hkawm sa na rai jang, Madu a buga na dai daw lamat ni, madi shadaw lamat ni hpe e gun hkawm ga ngu, shiga madat ni hpe tsun shadum dat let shana da nga ai. Matut nna Laiza jau ginwang, Jeyang lawk 6 hta shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San gaw myit dum nga ai, Mawhkan kaw nga ai U Kaw Lin hte kanau Lazing Kai San Yan nu wa ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, ngai garat kana kaw nna myit dum akyu hpyi nga ai lam shana dat nga ai. Matut nna Nhkum Doi San kaw na sha myit dum nga ai lawk 6 B hta shanu nga ai, hku hkau ai manang jan, Ngai Nam, Sara Num, Nchyang Htu Lum Yan nu wa ni mung, gat dut gat mari ai magam bungli hta Karai Kasang wa bawk sim shaman ya ai hte, awng dang ai shaman chyeju hkam la lu mu ga, nga nna marit myit dum shakram dat nga ai lam shana da nga ai. Matut nna, Zaubung jau ginwang, Banghkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung, Hunghu kaw du nga ai Rita Pau Sang Bawk pa gaw, anhte nang ngai ni, Awi de laika n ka yu shi ai ni yawng mung, Awi de e laika ka bang ga, nang ngai anhte sha n-gun n jaw la yang, kadai madi shadaw n-gun jaw na n nga ai re majaw, yawng ni Awi hpe e n-gun law law jaw la ga ngu yawng hpe e n-gun jaw shadum dat ai lam, bai na Awi magam gun ni yawng hpe mung chyeju dum ai lam shana da nga ai. Matut nna, Bernadette Nhkum Doi San kaw na sha, hkungga let Awi nsen hpe hkap sharai shapoi ya nga ai Wa Jau hte, mama ni, sara sara num ni yawng, anhte Awi de laika ka bang ai ni yawng hpe mung, n hprai sha, rap shara nna shapoi ya ai majaw, grai nan chyeju dum dat ai lam shana da nga ai. Matut nna, Bernadette Nhkum Doi San kaw na sha, myit dum nga ai, Maina kaw nga ai, rat mali hka yan nu wa ni yawng, ngwipyaw ai Hkristan dinghku ging nga lu u ga hte, Dingsing mare hta e shanu nga ai, n nga mat wa sai, tara hkaw sara, tai lai wa sai, sara, Jau Hpa Gam a dum nta masha ni yawng mung, yawng hkyen hkrum nga ai ten, Wa Karai Kasang kaw na shalen shapen ya ai chyeju hkam la lu u ga hte, matut nna, myit dum nga ai, Lazing Kawng mare hta shanu nga ai, kanau Lazing Tu dum nta masha ni hte, Zahkung Naw dum nta masha ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja hte e galaw nga ai magam bungli ni yawng hta, Karai Kasang wa lawm ya nna, mai hkam ja ai shaman chyeju lu la mu ga, nga nna myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga Kanan tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawm hkawng kumhpa lamang hta e bai, yungwi shadang Nhkum Sau nan shawng shapyaw da ai, Nye Madu hkrung rawt sai ngu ai, yungwi mahkawn hte shawng shapyaw ya na ga ai law. Kuhkrai Jau Ginwang Tamon ne mare hta shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw, Mungji Jau Aseng, Munghaw mare hta shanu nga ai Kanau Salang Mahaw Laring hte, aning hkanu wa ni ngwipyaw hkam kaja ai hte, myi man galaw sa ai magam bungli ni yawng awng dang ai chyeju ni hkam la lu u ga. Kanau hte aning mying ngwi simsa hkap madat la lu ga matu laksan kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing Jau Aseng Lahtaw Hka pra lawk lahkawng kaw nga lai wa nna ya ten Mandalay Saint John Jau Ginwang kaw shanu nga ai Jan Teresa Myi Tung Seng Bu gaw, Wa Shadaw Francis Tawtang, Wa Shadaw Philip Zahkawng, Wa Jau Paul Zau Sam, Wa Jau Joseph Labang Tu, Wa Jau Joseph Kaw Lu Gam, Wa Jau Dashi Naw Lawn, Wa Jau Gregory Lazum Naw Din, Wa Jau Patrick Ulaw Naw Awng, Wa Jau Paul Wang Hte Lum Dau, Wa Jau Joseph Nbwi Naw Awng, Wa Jau ni yawng shanhte du nga ai shara kaw ngwipyaw hkam kaja ai hte, Karai Kasang a sasana magam lam hta kangka ai hte galaw gunhpai sa lu ga matu, kyu hpyi ya let, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw Jau Ginwang Maina RC Camp kaw nga lai wa nna ya jeyang kaw nga ai Maria Jingbaw Jasam Mai gaw ya ten hta dinghku a matu shakut shaja nga ai ningrum ningtau wa Salang Gregory Lashi Yaw San hte Miwa gumsa mungdan de du taw nga ai kanau Yaku Jinghpaw Naw Tawng yan madu myit ra ai hku hkawm sa lu mu ga, nta masha ni a ntsa hta e mung grau nna tsawra myit kaba hte woi awn zalum lu mu ga matu, kyu hpyi ya let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Shadau Jau Ginwang Shadau mare lawk ngai kaw shanu nga nna ya, Miwa mung Lungchawn Jau Ginwang Husa myu kaw du taw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten hta nta buga Shadau mare kaw nna anhte nlam amyu ni yawng hpe grai marit myit dum ai. Dai ning 2026 ning tup hta e mung yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, myi man yaw shada ai lam shagu hta e mung awng dang lu u ga, akyu hpyi ya let, marit myit dum shakram dat let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing Jau Aseng Lahtaw Hka pra lawk lahkawng kaw shanu nga ai nna, ya Mandalay Saint John Jau Ginwang kaw shanu nga ai Teresa Myi Tung Seng Bu gaw, ya ten hta, dai daw buga Lahtaw Hka pra kaw nga nga ai Wadi Nhpum Htingnan hte, atung hkang je hkawn htang dum nta masha ni, Wadim Myi Tung Hkali, Nudim Malang Hkawn Hpang dum nta masha ni, Hpau Jung Lamai Myi Tung Doi Ra nta masha ni, Hpau Jung Kahtawng kaw nga nga ai Agu Hpau Jung Doi La hte Aji Myi Tung Doi Ling dum nta masha ni yawng, mare buga kaw nna Myitkyina, Jinghku, Manaw Manang buga masha ni yawng hpe myit dum shakram dat let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Nye Madu hkrung rawt sai ngu ai yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau jinghpaw yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Nye Madu hkrung rawt, hkrung rawt sai, Madu Yesu si du hpe awng dang sai, Yesu hte rau ngai hkrung rawt sai, htani htana asak hpe ngai lu la sai, Haleluya. Kagang dala hkrum mat sai mungkan sha, yubak ningsin hta lu mat wa, yubak a shabrai si ai kaw na, ngai lawt lu hkra si hkam yang, wudang ntsa Madu Yesu hte rau, nye a yubak hpe jen tawn da, Madu hte rau ngai mung si mat wa, masum ya lu na nhtoi hta. Nye Madu hkrung rawt, hkrung rawt sai, Madu Yesu si du hpe awng dang sai, Yesu hte rau ngai hkrung rawt sai, htani htana asak hpe ngai lu la sai, Haleluya. yubak hpe jen tawn da, Madu hte rau ngai mung si mat wa, matsun ya ngu na nhtoi hta. Nye Madu hkrung gaw, hkrung rawt sai, Madu Yesu si du hpe awng dang sai, Yesu hte rau ngai hkrung rawt sai, htani htana asak hpe ngai lu la sai, Haleluya. Hkrung rawt, hkrung rawt sai, Madu Yesu si du hpe awng dang sai, Yesu hte rau ngai hkrung rawt sai, htani htana asak hpe ngai lu la sai, hkrung rawt sai, hkrung rawt, hkrung rawt sai, Madu Yesu si du hpe awng dang sai, Yesu hte rau ngai hkrung rawt sai, htani htana asak hpe ngai lu la sai, Haleluya, Haleluya, hkrung rawt sai. E, hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 904050477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.